Magega y'abonchereria baria bakorera obonchereri bwabo ensemo ya Keroka anene kurwa ase epara enene kurwa Kisii kogendera kogachia sotik kurwa ase ensemo ya Kisii nigo batwara egikaro kiabene nomo MCA bwensemo ya Ichuni Omoske Wycliffe Osiocha abwase bakwanera na kibacho kanyara libaga yokoro bonchereri bwabo asomocho yo Keroka. Abantu betu bakora ibiashara barabara n'embara bakanyara kuba bakoba displaced na asibara kanyara kuba bakwirige kurwa bakanyara nabono bagwagese baranyara gukora ibiashara byabo yabere asenga musana padiri tukori yarero ngo twakore gikaro nabarabu asenga nchigo tamukorigere ninga kiasongwa mutanyara kwa resolution yakobanyora ase baranyara kuba bakoendera kwa nyoro bwa kerarito twakorere gikaro kyanenge kenna andu nabacha biyari anyara ko bagakoba grab aiga ase town yitu ya Keroka. And I'm happy abantu banyarira ko bamanye tamarimo ya serikali nare makana nchibe ko manya nabwati especially tu abwatu mu bwicho bwarenge bwate what we call a public toilet moda etu agachicho akavunjura akabeka mafutoro tubwatu mu bwarenge for slaughterhouse kichinjio moda akavunjura akabeka nyomboro namarema Aseri tukoria rero litangani pina kirenga mbia mono ase county government ya Kisii goteki gitambo kirugwetera mheshimiwa Siocha mbia mono asukora abafanyikazi na county government ya Kisii gucha gukora public participation ene enjere yemo yokoro kingekene mwarigiriri none constitution ngankie goteba ayemuno murai wasikoira 100% eso gukorera abanyabiashara baitu public participation egere barua maoni yabo muna bachandikire epwekorokwa donya toto gakikora nchasore ninchua sa abantu baitu nayo igwibirero byaitu ekiagere twabire tukuminyokani Keroka tukuruta magena lakini amana ngwana gochicha kuno mukungu elinde nayo tole mina ndo totebinga ngakitubana takoba chibese ne chinyinge chirule chibanta gokonyo mwana biashara mono mona banyina